Mae Antur Waunfawr yn fenter cymdeithasol sy'n cefnogi oedolion gyda anabledda dysgu fewn I waith a hyfforddiant yn y gymuned lleol. Da ni'n neud hyn dros 4 safle yn Waunfawr y Caernarfon. Mae gennym ni yn prif safle yn Waunfawr, gennym ni hefyd yn siop dodran a dillad yn Warswerdd, yn y canolfannau gylchu, Caergylchu ac yn siop beics Antur lawr yn dre Caernarfon. Rhannu fy'n sgiliau I dwi wedi ddysgu dros y blynyddoedd gyda bobl eraill, gyda unigolion efo anabledda dysgu. Dwi'n gweld gwen yn nhw pan maen nhw'n dysgu'r sgiliau newydd. O'n I efo diddordeb mewn beics ers blynyddoedd, so hwnna di hobi fi lle. So oedd o jyst naturiol mynd I fewn i'r maes yna. Swn i'n dweud triwch bob dim. Mae wedi cymryd rhai blynyddoedd I mi ffindio y maes dwi eisiau gweithio yn. Dwi wedi bod yn gweithio yn y maes gyda bobl hŷn, gyda digatrefedd, ond dwi'n meddwl bod fi wedi ffindio ngatra wan yn y maes anabledda dysgu. I wneud rhywbeth da chi wirioneddol efo diddordeb yn, sa'n pwynt mynd I fewn I rhywbeth chi'n half-heartedly, so I wneud rhywbeth chi'n really enjoyo chi. Dwi wedi gwneud NVQ, coaching, mechanics, courses, I gyd I gael I dalu gen o'r cwmni. So maen nhw'n datblygu chi fatha person, a maen datblygu hefyd I fildio dyn yn y cwmni yma hefyd. Da ni'n cynnig profiad gwaith I disgyblion sy'n dod o'r coleg neu'r ysgol. Maen nhw'n cael profiad ar hyd y cwmni I gyd. Mae hynna yn y gofal am mi fydda ni'n neud yn y swyddfa hefyd. O hynna, mae gennym ni wedyn cynllun gyrfa o fewn yr Antur, lle mae rhywun yn gallu dod fewn yn weithwyr cefnogol a gweithio hyn I fyny. Mae gennym ni rhywbeth enw criteria sy'n lefel bach yn uwch, a wedyn mae gennym ni arweinyddion tîm, rheolwyr, uwch-reolwyr, a I fyny o fanna, rili. So, welis I advert ar y we, nes I llenwi ffurfiol yn gais ar y we, dyn gyfeis I cyfweliad online, wedyn o'n i'n llwyddiannus. Mae'r cwmni'n pwysio chi fynd tuag at NVQ I cael qualifications wrth weithio. Dyn ydych chi'n cael extra bonuses fel ges I efo coaching badges, gwneud mechanics ar y beics, a hefyd fynd I fewn i'r maisydd eraill. Maen nhw'n pwysio chi fynd I fewn I recycling management a falle fel la. Diom jyst I fewn I care, mewn ardal mawr o'r maes. Oes, dwi wedi cychwyn yma fatha rheolwr marchnata cynta yn swydd cynta I fatha rheolwr marchnata. A mae'r potensial gyda I rwan I allu adeiladu'n hym, I weithio ar yng ngyrfa, bildio ar yn cymwystera ac I fynd fyny o fanna. Y cydweithwyr, da ni'n gweithio yn, da ni gyd mewn rhyw teimlo fatha rhyw bod chi'n darn o deulu mawr lle. Mae Antur I gyd fatha teulu mawr. Dwi'n cydweithio, neu dwi'n siarad efo'n cydweithwyr I os mae yna rhywbeth da di digwydd, os mae yna rhywbeth drwg di digwydd. Dwi'n reit positif sy'n gallu mynd at fy'n cydweithwyr I a fy'n rheolwr I os mae yna rhywbeth sy'n da di digwydd neu sy'n rhywbeth sy'n ddim mor dda di digwydd. Sa'n ni'n gallu cydweithio I datrys problemau sy'n gallu codi. Mae Antur Waunfawr yn lle arbennig ofnadwy. Mae gennych chi y bobl da ni'n i'w cefnogi hebddyn nhw fysa gennym ni ddim Antur Waunfawr. Mae y staff da ni'n gweithio hefo, mae pawb efo calon mor agored a mor hapus I helpu unrhyw un. Ia, maen nhw'n dweud ynddi, mae ystod yr un diwrnod yr un fath, ond yn Antur Waunfawr dos ar rili ddim. Dwi'n ogyn lleol, dwi'n byw yn lleol, a mae bob fatha bod maen nhw'n nabod I gilydd, mae yna gymuned da yma. Y mantais mwyaf ydy yr iaith Gymraeg ydy fi. Mae o y teimlad o adra I cyfod yma. Mae pawb yn nabod pawb, a mae jyst yn haws I wneud eich cysylltiadau. I gychwyn o'n I byth yn meddwl bod fi'n mynd I ddod yn ôl i'r ardal I weithio. O'n i'n ben set bod fi yn mynd I ddatblygu ngyrfa lawr yn Gaerdydd, a fan'o o'n I am dipyn o flynyddoedd. A ia,
un diwrnod dwi'n penderfynu na adre dwi eisiau bod. A dwi wedi bod o'n ers, dwi'n meddwl mae'n bron iawn yn 5 mlynedd. A fama dwi wedi cael yng nghyfleoedd i gyd o'r rhan marchnata yn cychwyn allan fatha cyngorthwyydd a dros blynyddoedd wedi gallu adeiladu'n hun fyny i reolwr. A dwi'n meddwl sy'n wedi cael y cyfle yna o gwbl yn y ddinas. Gyda gymaint o cystadleuaeth a cyfloga. Mae'n anodd i fyw ar ac i rentio ac roedd o'n hawsach, wel dim hawsach, roedd o'n rhywbeth o'n i'n gallu wneud adra. Siarad efo cwsmeriaid lot haws ar plant yn ysgol. Dwi'n teimlo'n fwy cyfforddus wrth siarad efo bobl lleol. Mae'n hanfodol iawn. Dwi ddim yn meddwl sy'n ni wedi cael yn swydd o gwbl os ni ddim wedi gallu siarad Cymraeg. Mae'r unigolion da ni'n gefnogi rhan fwyaf yn Cymraeg iaith cynta. Lot i'm yn siarad Saesneg, so mae rhaid ni fod yn gallu cyfathrebu gyda nhw. A mae'n cymuned ni ac yn diwylliant ni o fewn yr Antur yna gyda'r Cymraeg yn y canol.